Pernah dengar ada kabar ilmuwan yang merekam suara dari perut bumi dan terdengar seperti teriakan manusia. Beberapa orang mengeklaim suara ini berasal dari neraka. Tapi apakah ini benar? Ilmuwan di Serbia menggali sumur terdalam di dunia lalu menurunkan mikrofon ke dalamnya. Yang mereka dengar adalah suara jeritan mengerikan seperti manusia yang disiksa. Benarkah ini suara dari neraka atau hanya fenomena alam yang belum kita pahami? Menurut kalian gimana?